to this place. Mwanche mulgere libono ekero abagavana emeronkene na batano baba gutianiwe ribo chakobokoreri bwabokorwase gosiase abananchi kurwase county ya Kisii ni gona kumanya buna Paul Simbarati nere obaka gosinero obaka gochoro bnu mugavana ase county ya Kisii oyo baka gutianiwa bena na kurira yo gochagokorera abananchi emeremo. Simbarati ni gabero mugavana kabere ase county ya Kisii magega ayo mugavana kabera ro James Onkwa ekora county ya Kisii asegeka miaka 10 no mugano yebene nigo twarganire no murikyo ito Steven Ndemo akorwa chingaki abeteka gochaka siasa chiayane ne korwa chingaki abeto mubungo Dagoret North na bono o chorire koba umugavana we county ya Kisii. Paul Simba Arati. Nero mugavana kabiro mochole bwe county ya Kisii asobonge bwe chikura charareti gune kyombe kyobocholi ne chimbebe kia IEBC kolende omugano Simba Arati noroli ngoko sabo ikaranse otegerere nkomanyie Mundo bw'abantu mumuraberi zozokire Oyonzi Barati mundo bw'abantu mumuraberi zozokire Aye Simba no mole mwakaburie Niga iboletwe emyaka 40 ya etire ensemo yabo basi chitariki 20 na ISATO omwetenyo 11 omwaka bweli bweyemo chimikianda na 53 noyomo 1981 Niga ikaransere tamate mwa KCP omwaka 1994 no mwaka okobwati agasoya secondary ya Nyamache kulenda agakolera Suneka Secondary School asa kolete KCSE omwaka 1998 omwaka bwechiri bwibere neyemo Arati niga asomerete diploma yobutalia se Kenya Polytechnic wiko omwaka bwechiri bwibere na ISATO gati yo mwaka bwechiri bwibere na inye goika omwaka bwechiri bwibere na isano nemo niga chieto mocho Guangzhou China gosomere degree yo bonchereri ya business management kare ime ya China no anyoleto mosbatio yuanchete na komonyoma na nigo baseseniri na abana babere Masase asege tunwa Masase aniliamcha Akobara ebirubo Asobori sobuya Abantu mbani asanye biamone naende Nkroko kwambo kasimba biamono ni asanye abasisini Mono nyorule sobo mpako mwanyireke gusi ngomwana ono arega tata edukwa na kigusi Umwaka bwechiri wibere na 15 niga soeta se University ya Jaramogi Oginga Odinga na gosomera mangana yo bwamate bwe CHINSA International Relations ase kerengo kia masters asobo koleri niga beto moteneri bwe company ya AIPA Safaris Limited kuri umwaka bwechiri wibere na 4 goiko umwaka bwechiri wibere na 5 na ibere Omonda mongu nera tata Simba tinga nera koire kiara Mochani mobwaza ngomori muno mosie Chani kweitinga gakinya saore iguru Gati yo mwaka bwechiri bwibere na 5 na ISATO goiko umwaka bwechiri bwibere na 12 Arati niga twale tobokoli bwaye ase Nairobi City Council buno mo councilor Simba Arati niga sabite chikura ime bunge ya Dagoret North umwaka bwechiri bwibere na 13 ekiroga bwete na gokoimo kinendo umwaka bwechiri bwibere na 15 na ibere asentunda ya kabere. It's only that I wanted to do up a follow up on what my chairman said, but I want to welcome you to Dagoret North. Dagoret North, you are at actually Kawangware. Just if I wanted 2, 3, 4,000 people, can only call them, they are around here. Hakuna kutolewa mbio. Just to celebrate with us. Today it happens also is my birthday.
And I'm a happy man that we are launching Chungwa House and celebrating it too. Niga beiro mbwatani bwange bwe kiama kia Orange Democratic Movement ODM omo bwazimio na Raila Amolo Odinga. Niga begete benega ngayo kuligikerwa kyobo governor ime county ya Kisii ase campaign yaye ya watachira chokoleto burai obo ya ime ya Kisii na sabaga komo chobo kole libwe serikali ya James Ongwae. Umuga kongeri naro chiko kwan mote yanga ki ho aya no muliro wa masaka onye mwebire chinko mwakolere amasaka utako yekebitu mwebire chinko chene gitani mwebire chinko chepara ebitugi biriye binene bye dispensary mwebire ichama mo wanja amasaku abeli amati junto bwati segina montonde bwensi kitu talie kanisa kanisa nero yoke watanga ki kumontuka wake side ye onjule side mwanjo mondatu wake side onjule side obo buibwa yobone na sobo choli bwaire nigo ya ene Kirisimba Arati nere governor mochoro kabere bwe county ya Kisii oyu abange base mereti nareta monjeri ali abakagoteba ase campaign. Eli Italiane Ndemo Steven